Салам алейкум, гьуьрметлу мугьманар, муаллимар ва азиз тир аялар. Къе, 9 лагьай декабрь, Ватандин игитрин югъ я. И йикъаз талукьарнавай линейка чна ачухди яз гьисабзава. Бубайри мисалда лугьузвайвал, вири вахтуниз муьтӀуьгъ я вахт са куьнизни. Гьар са вахтуниз вичин кьетӀенвилер, дегишвилерни хас я. Бязи вахтара гьич гуьзлемишни тавур, фикирдизни гъиз тежер дегишвилерин, вакъиайрин шагьидарни жезва чун. Украинада кьиле фейи спецоперацияда телеф хьайи чи школадин выпускникар тир Бабаев Алаудиназ ва Габибов Арсаназ чна кьве классда игитрин партаяр ачухзава. И партайрихъ хъсан чирвилер авай, хъсан къилихар авай чешнелу аялар ацукьун лазим я. Габибов Арсен Амруллахович 1989 лагьай йисуз дидедиз хьана. Арсена ЦӀийи хуьруьн юкьван школа акьалтӀарна. Ада 2013 лагьай йисалай контрактдай Крым Республикада къуллугъ ийиз хьана. 2017 лагьай йисуз Арсен эвленмиш хьана. Адан хизанда исятда кьве аял чӀехи жезва. Украинада махсус серенжем кьиле тухуз эгечӀай сифтегьан йикъара Габибов Арсен гуьгьуьллувилелди Украинадиз тухвана. 2022 лагьай йисан 3 лагьай мартдиз ада вичин юлдашар чӀук хкудиз куьмек гуналди вуч игитвилелди телеф хьана. Бабаев Алаудин Шагьабудинович 1938 лагьай йисан 21 лагьай мартдиз СтӀал Сулейманан райондин Кьасумхуьрел дидедиз хьана. Ада хъсан къиметралди ЦӀийи хуьруьн юкьван школа куьтягьна. Ам гвардиядин 37364 военный частунин десантдалди таминарунин ротадин командирдин заместитель тир. Махсус операция кьиле тухузвай вахтунда вичин къуллугъдин везифаяр тамамардайла, игитвилелди 24 йисан яшда аваз телеф хьана. Гаф гузва чи школадин директор Ягибеков Бек Абдулашимовичаз. Гьелбетда, къенин югъ лап ихьтин зурба вакъиа авай йикъарикай сад я. День героев лагьайла, гьелбетда, има герояр чна рикӀел хкида лагьай югъ я. Идин вилик рагьметдиз фенвай ва алама гиз жезвай герояр, гьабур гьуьрмет хуьзвай югъ я. Куьн телевизордиз килигнатӀа, накь чи президентди 12 цӀийи геройдиз званияр гана. Гьабуру исятда специальный операцияда иштиракзавай офицерар тир. Гьелбетда, и йикъаз зурба история авай югъ я. Гьелбетда, гьуьрметлу аялар, чна чи герояр, чи история садани рикӀелай алудна кӀандач. Чна чи геройрал гьамиша дамахна кӀанда. Дамах авун паталди чи школадини чна чи аялризни дуьз тербия гузва и гун хъийидайди. Гьелбетда, исятда физвай, мад тикрар хъийизва, операцияда иштиракзавай чи гьар са солдат герой я чаз виридаз. Гаф гузва чи школада тарихдин тарсар гузвай муаллим Эмирбеков Мегьамед Рамазановичаз. Да, сегодня мы отмечаем этот праздник 9 декабря, День героев России. Героями не рождаются, ими становятся. Казалось бы, братская республика, братский народ, входивший в состав великого Советского Союза, ныне незаконным путём, путём военного переворота поменяли власть на Украине. Самая тогда мощная, одна из после РСФСР, Советская Республика была экономически сильно развитая. Видя это, зарубежные государства, особенно в Западной Европе, вот эта англосаксонская клика во главе с американским гегемоном, они заняли такую позицию, чтобы вовлечь украинский народ, эту землю, эту страну в конфликт с Российской Федерацией. Президентом Российской Федерации 24 февраля нынешнего года вынуждено было провести специальную военную операцию на Украине, потому что там есть русский народ, братский народ, всем народам Российской Федерации. Мы тоже, дагестанцы, начиная с 1814 года, уже более 208 лет мы в составе Российской Федерации. Это Дагестан, неотъемлемая часть России. Мы не мыслим себя вне России жить. Соответственно, вот эта специальная военная операция должна защищать русский мир на ближних и дальних подступах России. Конечно, нам жалко, молодые люди, кто обзавёлся с семьёй, а кто нет, ушли из жизни. Да, человек всем смертям не бывает, а одной не миновать, это мы знаем. И поэтому вы должны понимать, что когда человек умирает, остаётся память. Простому человеку, простому обыденной жизни, его запоминают только близкие и родственники. А память об этих героях вы будете помнить всю жизнь. Все народы Российской Федерации будут их помнить. Их имена будут записаны золотыми буквами в историю славных дел нашего государства. Помните, проведите через свою жизнь эти имена, их подвиг. Будьте такими же достойными своей стране, своей родине, земле, ради себя и ради будущей нашей страны. Я призываю вас учиться на благо нашей Родины, быть достойными гражданами нашей страны. Вечная память им! Слава их родителям, которые воспитали таких мужественных людей! Низкий поклон им! Призываю вас беречь их память. Наши герои Габибов Арсен Амруллахович и Бабаев Алаудин Шахабудинович, они были нашими учениками. Они взращены были в этой школе. И мы гордимся их памятью. Жалко, что их нету. Но вы будете наследниками нашей великой Родины. Защитите их память. Амар Амаров, «Ватан хуьз къарагъ». Азиз Ватан, зун гъавурда акьазва, четин вахтар атанвайди кьилел ви. Агакьнавай чал и чӀулав хабарди, лап дериндай хер авуна рикӀелди. Миллетрикай гзаф ятӀан ибарат, чир хьухь ваз чи халкьарни сад жедайди. Жегьил, кьуьзуь, вири сад хьиз къарагъна, кӀевяй акъудиз, ви куьмекдиз къведайди. Россиядин чилел алай халкьари, садран душман вичи кьван кьурди туш. Тергдайди я са-сад пунай акъудиз, багъда чна чӀуру хъанар твадай туш. Ингье, дустар, гила вахтар алукьна, гьар са касди экуь цӀуру дадмишдай. Алчах душман чи хуруз экъечӀзавай, кьасдинлай инсафдиз бамишдай. Къарагъ, халкьар, вири сад хьиз къарагъа, хайи уьлкве хуьз яракь яхъ мягькемдиз, кичӀе жемир, викӀегьвилер къалура, душмандиз чи халкь акурай уьтквемдиз. Гила чна гаф гузва полковник в отставке Махмудов Махмуд Мавлудиновичаз. 1941 лагьай йисуз Ватандин ЧӀехи дяве башламиш хьайи пакад юкъуз, пакамахъ и Кьасумхуьруьн площадьдал кӀватӀ хьана лезги жегьилар. Школада, школа куьтягьзавай тир гьа вахтунда гьабуру. Гьабуру чеб чпин хушуналди Ватан хуьн патал дяведиз твах лугьуз хьана. Лезги халкьди иштиракнавайди Ватан хуьн патал, гъалиб хьун патал. Лезги халкьдин арада Ватандин ЧӀехи дяведа акъатна вад Герой Советского Союза. Адалай гуьгъуьниз акъатна Герой Афганской войны Аббас Исрафилов. Ахпа чаз акъатна пуд Герой России. И кьиле физвай операциядиз, военный операцияда чи лезги хцикай Энвер Набиев, вичин бине Ахцегь райондин Чеперин хуьряй я. Диде, буба яшамиш жезва Каспийский шегьерда, вучни гьана чӀехи хьанвайди я. Ам офицер я. Гьадакай герой хьана. ГьакӀ хьайила килига, чи халкь гъвечӀи халкь я. Ватан хуьн патал абуру зегьмет чӀугвазва. Гьи дяве, гьина ам хьайитӀа чпи пай кутазва. За квез тӀварар кьуна чи геройрин, Афганда, Ватандин ЧӀехи дяведа, и Чечняда, гьана дявеяр хьайилани, исятдани чи лезги жегьилрикай геройяр жезва. Ватандин ЧӀехи дяведа Дагъустанда кьве генерал я хьанвайди. Гьабур кьведни чи лезги хваяр я. Сад генерал-майор Абилов, муькуь генерал-майор Кулиев. Кьве командир дивизии хьана. Гьабур Абиловни Заманов. Заманов Усугъчай хуьряй я. Гьабуру дивизийри къачунвай гъалибриз килигна Москва шегьерда са шумудра салютар ганвайди я. Гьабуруз, гьабур тӀварар са шумуд сеферда Верховный главнокомандующий Иосиф Сталина приказра отмечать авунвайди я. Гьабуруз чӀехи полководец хьиз гудай орденар ганвайди я. Алай вахтунда физва специальная операция. Зун 73 йис я. За телевизорда са шумудра обращение авунвайди я чи президентдиз. Зун твах лагьана Ватан хуьн патал. Зи кьве хтулди гьана иштиракзава. Сад добровольно фена, рядовой я, а кьве варз вилик, сад офицер я, вучни авиациядин. Гьадаз и мукьвара ганва орден Мужества. Ватан хуьн им везифа я гьар са лезгидин. Америкадиз, Евросоюздиз вуч кӀанзава? Абуруз кӀанзава и Россия Советский Союз хьиз чукӀурун. Россия чукӀурна, инал авай ресурсар природный кьаз кӀан чпи гъиле, халкьар элкъуьрна кӀанзава лукӀвилиз. Россия чукӀурна хьайитӀа, Россиядик акатда Дагъустанни, лезгиярни. Чи гьал гьикӀ жеда, куьне фикир ая. Чун гъвечӀи халкь, чун санал тадай туш. Я Турцияди вегьеда, я Иранди вегьеда. АтӀа вахтарани гьакӀ хьанвайди я. Ина гьамиша дявеяр хьанвай чи лезги чилел. Чун секин хьанвайди лезгияр и Урусатдик акахьайла кьулухъ. Урусрихъ, урус государстводихъ кичӀела чак кядай кас авач. ГьакӀ хьайила лезги жегьилри, гадайри, вири лезги халкьди чи президент Владимир Владимировичаз, Путиназ куьмек гана кӀанда. Куьмек гун патал фена кӀанда армиядиз, яракь гъиле кьуна ватан хвена кӀанда. Чун гъалиб хьана кӀанда. МасакӀа дуьз жезвайди туш. И операциядин чи аскерар гъалиб хьана хтана кӀанзава. И жегьилриз кьве гаф лугьуз кӀанзава, жегьилар фена кӀанда военный училищейриз кӀелиз, хкатна кӀанда офицерар, жедайвал командирар, лезги халкьдиз, амай халкьариз килигайла, Дагъустандин генералар гзаф авайди я. Вири заз 31 фамилия чида лезги генералрин, Советский Союздинни и Россиядин. Сагърай куьн, дяве куьтягь хьурай, дуьнья ислягь хьурай. Гаф гузва СтӀал Сулейманан райондин председатель ветеранов войны и труда Ризаев Слейман Мевлюдиновичаз. Къенин юкъуз, гьуьрметлу юлдашар, кьиле физвай и игитрин югъ вири Россияди кьиле тухузвайди я. Гьадахъ галаз чи райондани кьиле физва са шумуд чкайра. Къенин юкъуз чна сифтегьан мярекат башламишзава чи районда Герой России Радиф Халикован тӀварунихъ галай школа, гьам хайи хуьр Кьулас тӀварунилай башламишна. Гьанал тухвана исятда кьиле физва куь ЦӀийи хуьруьн школада. Куьнени хъсан организованно кьиле тухузвайди аквазва, чухсагъул ихьтин мярекатар тухунин карда квез. Гьа ихьтин мярекатар амай вири чи райондин общеобразовательный школайра, культурадин маканра, вири библиотекайра кьиле тухузва. Тухун чун буржлу я. Сифте нубатда къенин югъ за квез виридаз Сулейман-Стальский райондин администрациядин руководстводин патай, Совет ветерановдин патай, жуван патай ихьтин игитрин югъ мубаракзава. Къуй амачир игитриз Аллагьди рагьмет хьурай, амайбурухъ чандин сагъвал хьурай. Чахъ чан аламай игитарни ава, алай вахтунда чпи служебный долг кьиле тухузвай, кьилди къачуртӀа специальный военный операция Украинада. Гьахьтин игитар ава. Игитар, конечно, чна гьамиша рикӀел хвена кӀанда, гележегдани ихьтин мярекатар гьабуруз бахшна тухвана кӀанда. Лугьуз жеда чавай советрин гьукуматдин игитар. Гьабуру чаз сифте къармайди гъалибвал 41, 45 лагьай йисара. Вирида чаз гьамиша гьабур гьакьван чи мисел ширинди лугьуз жедай гаф я игитар. Гьа вадеда чун гъалибни жедайди я, са шакни алач. Дуьньяда ислягьвал хьурай, сагъ-саламат хьурай. Куьне хъсандаказ кӀела, сагърай куьн, агалкьунар хьурай. Чи ватандал тӀурфандин циф атайла, ам чукуриз, къати гар хьиз фейибур, виш касдикай 20 кас хуьруьз хтайла, куь рикӀел хуьх, чун патал чан гайибур. Мехъерарна, дем такуна фейибур, гьахъ-намус хуьз дяведин цӀа кайибур. Фашизмдин концлагерра хьайибур, минет я зи, алудмир куь рикӀелай. Умуд, даях авай са гьакӀ кьейибур, маса чилел сурар кьисмет хьайибур. Гел галачиз зи дуьньядилай фейибур, минет я зи, алудмир куь рикӀелай. Чанар гана чи азадвал хвейибур, Дагъустандай Берлиндиз кьван фейибур. Тамарзлу тир чи гъалибвал гъайибур, минет я зи, алудмир куь рикӀелай. Фашизмдиз вичин чка къалайбур, ветеранар, баркалла зар алайбур. Къе дяведин шагьидар яз амайбур, минет я зи, алудмир куь рикӀелай. жегьеннемда телеф хьайи гьар са кьегьал хцин экуь къаматни инсанрин рикӀера эбеди яз амукьда. Мисалда лугьузвайвал, игитар рекьидайди туш, абур мидаим я. Гила чна игитрин партаяр абуру кӀелай классра тухвана эцигда. Гьа инал Ватандин игитрин йикъаз бахшнавай линейка чна агалзава. Милые, добрые, взрослые, отмените войну. А я разноцветными звёздами украшу для вас весну. И нарисую вам солнышко, которое будет смеяться. И больше не буду плакать, и больше не буду бояться. Самые умные взрослые, сделайте что-нибудь, чтобы войнищу грозную как-нибудь припугнуть. А я из песка вам построю домиков, чтобы играться, и больше не буду плакать, и больше не буду бояться. Там, где идёт война, детям негде играть. Там, где идёт война. Дустар, ингье чна Арсеназ кӀуьд лагьай А классда парта героя ачухнава ва исятда чна партадихъ ацукьнавай аялривай хабар кьада. Балаяр, куь тӀварар вужар я? Зи тӀвар Фатима я. Зи тӀвар Рамил. Фатима, ваз чиз, и партадихъ гьихьтин аялар ацукьун лазим я? Геройдин партадихъ тарсар хъсан кӀелзавай, классда авай чешнелу аял ацукьарзава. И партадихъ ацукьарна лугьуз зун гзаф шад я. Арсена авур игитвал чна садрани рикӀелай алуддач. Америкадив кьаз вугана Бандерив, Америка Россиядиз акси я, экъечӀиз таз ивияр чи аскерри, и кӀвалахдиз вири халкьар акси я. Азиз дустар, чи кьвед лагьай парта героя ачухнава 10 лагьай Б классда. И классда Алаудинов вичи кӀелнавай тир. Исятда чна аялриз суалар гуда. Балаяр, куь тӀварар вужар я? Бабаев Азиз. Бабаев Азиз. Чан хва, классда ихьтин парта ачухуналди ви фикирар гьихьтинбур я? Чи 10 Б классда Алаудинов тӀварцӀихъ парта героя ачухнава. Алаудина авур игитвал жегьилрин рикӀелай садрани алатдач. Чи школада кӀелзавай гьар са аялдиз абур чешне яз амукьда. Чанар гайи рухваяр чи рикӀера амукьда, рикӀел хкиз игитар обелискрал ацукьна. Мад жедач а дявеяр, бахтлу ванер галукьда, къуй гьамиша мягькем хьурай чи ватан. Азиз дустар, чи школадин, ЦӀийи хуьруьн юкьван школадин кьвед лагьай корпусдани Арсеназни Алаудиназ парта героя ачухнава ва чна исятда и классда авай аялривай хабарар кьада. Квез герек я дявеяр, лугьузва чна. Секин тур, чи балаяр, Киевдин кавха. Бес я чи чилин винел акъатай къалкъиш. Секин ислягь йикъарихъ вил гала хьи, вил. Габибов Арсенан классный руководитель чаз гъвечӀи классра тир Наргина Идаятовна. Исятда Наргина Идаятовнадивай чна хабар кьада, ада рикӀел, ада гьихьтин аял тиртӀа Арсен аял чӀавуз, гъвечӀи вахтара. Арсен зи рикӀел лап гъвечӀи вахтунлай алама. 1990 лагьай йисуз сад лагьай классдиз кӀан вегьейла, адаз сифтегьан чирвилер къачузвай класс и класс яз кьисмет хьана. Классда ам аялрихъ галаз акахьдай, ярар-дустар кӀандай, кӀелунал рикӀ алай, викӀегь, хъсан къилихрин, хъсан тербия ганвай аял тир. Гьа и викӀегьвал, гьа, Арсена беденда, къверда авай чӀехи хьунивай мадни тӀарам хьана. Вучиз лагьайтӀа, викӀегьвал тушни, фена маса гьукуматда, маса чилел чара инсанар вичин беденни, вичин чанни гьайиф татана цӀун-хурай акъудун. Эхь, им лап чӀехи викӀегьвал я. Арсен чи арадай лап игит яз акъатнава. Ихьтин игитар чна чи рикӀера туна кӀанда. Ахьтин игитар чпин чанни гьайиф татана, чи арадай акъатай чна уьмуьрлух яз, гьамиша яз чи рикӀера хуьда. Заз рагьметлу Арсенан диде-бубадиз, мукьва-кьилийриз, виридаз башсагълугъвал гуз кӀанзава. Ихьтин игит рухва чи арадай акъатнавай, чи рикӀера уьмуьрлух яз адан экуь къамат амукьда. Азиз дустар, пуд лагьай Б классда ачухнава чна Алаудинан парта ва партадихъ ацукьнавай аялри чаз вуч лугьудатӀа килигда чун. ВикӀегьвилин рухвайрин кьадар кьил авач, сабур хьурай дидейриз, мад чара авач. Ватан патал къуллугъда акъвазда чун вири, ислягь хьурай чи Ватан, цавар хьуй экуь. Азиз дустар, Бабаев Алаудинан классный руководитель чаз гъвечӀи классра тир Разият Абасовна. Разият Абасовна, куь классда парта героя ачухнава лугьуз, куь фикирар гьихьтинбур я и кардин патахъай? Гьуьрметлу аялар, чи гьукуматдин политикада Украинада физвай спецоперацияди кьилин чка кьазва. Адалай аслу я чи Россиядин къудратлувал, садвал, чи халкьарин садвал, гьахъвал, азадвал ва барабар сад хьтин ихтиярар. Агъзурралди чи аскерри ана физвай женгера уьтквемвал, викӀегьвал, жуьрэтлувал ва кьегьалвилер къалурзава. Абурун арада за тарсар гайи, зи ученик хьайи, ЦӀийи хуьруьн юкьван школадин выпускник Бабаев Алаудин ава. Алаудин гъвечӀи йисаралай башламишна гзаф викӀегь, хци зигьин авай, акьуллу, чешнелу ученик тир. ЧӀехи классра военный пешедай кӀелдайлани ада и хъсан ерияр неинки хвена ва абур генани артухарна. Ам гуьгьуьллувилелди Украинада физвай спецоперациядик экечӀна. Гьайиф хьи, къе чна еке тӀарвал рикӀера аваз лугьузва, ам игитвилелди кьена. Алаудин кьейидалай кьулухъ адаз орден Мужества ганва. Адан тӀварунихъ чи Сулейман-Стальский райондин аялринни жаванрин спортивный школа янава. Чи ЦӀийи хуьруьн школада лагьайтӀа, Алаудинан тӀвар еке дамахдивди, гьуьрметдивди кьазва. Ингье къе чи классда адан тӀваруниз гьуьрмет авунин лишан яз парта тешкилнава, гьадан тӀвар ганва а партадиз. Гьелбетда, а партадихъ лап хъсан кӀелзавай, акьуллу, чешнелу, школадин общественный уьмуьрда активныйдаказ иштиракдай аялар ацукьда. Гьич кьиле рикӀи кьабулзавач, гьич бейнида, хиялда, фикирда гьатзавач хьи, что Бабаев Алаудин чи арада амач лагьана. Дуьз лугьузва, игитар садрани рекьидач. Абурун тӀварар халкьдин мецел аламай кьван, абур чи арада амукьда. Бабаев Алаудинан экуь къамат чи рикӀера гьамиша эбеди яз амукьда ва мецел жеда. Азиз дустар, Дагъустандин халкьдин шаир Майрудин Бабаханован шиирдин цӀарар рикӀел хквезва. Ватандин сир алцум жедач камарални чпӀерал, ам алцум я жеда анжах адахъ кузвай рикӀерал. Ватандихъ рикӀ кузвай кьегьал рухвайрикай, ватанпересвилин руьгь квай, Ватандин вилик пак тир буржи кьилиз акъудзавай гьабурухъ элкъвена заз лугьуз кӀанзава: куьн сагъ-саламатдиз куь хизанрин, куь багърийрин патав хъша, дуьнья ислягь хьурай.